Hello, moi Atu Jamir, apni ase Hornbill TV. Tuli Paper Mill, nohoile bi Nagaland Pulp and Paper Corporation Limited kuntu ekta time te Nagaland laga pride thakishe. Etu Nagaland Pulp and Paper Corporation Limited pra 1971 te Hindustan Paper Corporation Limited, HPCL, aro Government of Nagaland logote state laga socio-economic conditions uplift kuribole nimite as a joint venture shuru kurishe. Mill pra commercial production tu mid 1982 te shuru kurishe. Kuntu pra high quality paper, famous Naga paper, watermark thaki kena produce kuri thakishe. Kuntu desh pura te recognition paishe. Kintu production tu achanak pra October 1992 te bon hoishe, aro mill bon hua laga reasons tu management pra hi jani kena thakishe. Etia 2023 te mill bon hoi kena iman sal piche te paper mill tu ekta private company 3A Capital Services Limited nohoile bi 3ACSL pra kini loishe. Etu laga restoration kam shuru kuri loishe. Company laga manu khan site te deploy kuri kena ase, kam shuru kuribole nimite. Official laga hisab te company tu etia audit phase te ase. Mill laga age malik khan pra liabilities pending rakhia khan clear kuri dibole aro tai khan etu sal khotom nohua age te pura kuri dibole akha ase koishe. State sorkar kun age te mill laga 12% malik thakishe, etia tu 3.51% ekla share ase aro Mumbai based private firm 3ACSL logote 96.49% share ase. Tuli Paper Mill tu Mokokchung laga Sidikong te ase aro bishi sal pra nasai kena ase. Mill laga kunuba saman tu chor pra loi ja bi ase. Mill tu 700 acres mati te banai kena ase. Etu Nagaland laga khali paper mill thakia tu 1982 pra 1992 tak ekla chulishe. Etia moikhan jania nishina paper mill, famous Nagaland laga famous paper mill thakia tu etia private company ekta para kini kena koa nishina restoration process jai ase. Aro moikhan laga reporter Deep Saikia olop din age te etu paper mill te jai kena tai site te bi visit kuri kena work process kinika jai ase etu laga opor te bi tai jai na saishe. To tai logote para aro details janibo. To hello Deep, can you hear me? To I can hear you. Acha Deep, koa nishina apni olop din age te Tuli Paper Mill te jai kena apni visit kurishe site to, aro jani thake nishina more than 30 years hoishe. Aro company khan, private company khan kini na thakile bi takhan kam kuti chaishe etu para start hole nohoi kena, aro moikhan bhabishe koile sob bi saman khan bi banai kena, buildings khan bi sob bi uthai kena aro re para banabole ase. To process tu kinika jai ase, nohole tate kam khan bi kinika jai ase, etu laga opor te moikhan ke olop details dibole paribo? Atu, you have already mentioned so many things about Tuli Paper Mill. Kuntu once upon a time mokhan Naga manu aro Nagaland state laga pride thakise aro Naga paper kuntu kua kuntu paper tate produce hoi kene thakise, etu nationwide ekta recognition pai thaka saman thakise. But aro etu Tuli Paper Mill tu once upon a time jeneka apuni koa nisina ekta particular time te bon hoi jaisile, etu kile khulisile, etu la kotha mokhan Nagaland la public aru all over nationwide te jana bole koise kole social development, economic development, community development, there are lots of things yate involvement ase. Ekta jaga te ketia industry hoi, etu industry logote related besibhag saman, besibhag employment, besibhag etu economic development laga yate alag alag angle thake. Aru Tuli Paper Mill etia mokhan kali porsong joa time te kuntu ekta status te ase. Etia just etu apuni koa nisina Mumbai based ekta company pura already sign korise aru takhan besibhag share tu takhan Tuli Paper Mill laga kini kine etia kam shuru kuri ase. First takhan kam kora tu etia kuntu kuntu jaga te pohila te saman khan chor hua nohoile bi tate bhitor te thaka machineries khan laga part khan kati kine loi jua eneka jaga khan tu takhan bon kuri kene boundary wall pohila takhan protection wall di kene thaka mokhan ekta status dikhise. Aru ami khan company laga higher officials, co-director, director level te bi kotha koise. Aru as soon as possible tai khan etu Tuli te visit kuribole ase koise, main MD khan, main director khan. Etu time te company laga every process aru company laga future planning, company laga details mokhan with database viewers khan ke kobo paribo. Hoile bi moi etu Tuli Paper Mill tu moikhan nation pride thaka ekta saman thakise, Nagaland state pride thaka ekta saman thakise. To moi ekta duita kotha yate Hindi pora bi kobo, moikhan nation wide te tu Tuli Paper Mill la kotha tu janibole. According to report, besibhag report moikhan already collect korise, aru tate moi Hindi pora ekta duita collaborate koribo moikhan la viewers khane. Itu Tuli Paper Mill 1982 te business, matlab ব্যৱসায়িক উৎপাদন শুৰু হৈছিলে। এইটো হিন্দী পৰা ক'ব কৈছে, ক'বলে মই এইটো একবাৰ লাইনটো পঢ়ি দিব। तुली पेपर मिल ने 1982 के मध्य व्यावसायिक उत्पादन शुरू किए थे, जिसमें उच्च गुणवत्ता वाले कागज बनाए गए थे, जिसमें वाटरमार्क के साथ प्रसिद्ध नागा पेपर भी शामिल था, जिसने राष्ट्रीय मान्यता प्राप्त की। You have already mentioned, aru nationwide itu ekta dangor recognize thakise. हालात के कारण उत्पादन अचानक अक्टूबर 1992 में बंद हो गए, जिसे प्रबंधन के द्वारा जाने वाले कारणों पर दर्ज किया गया, जिसमें मिल को औद्योगिक और वित्तीय पुनर्गठन बोर्ड, BIFR, को संदेश दिया गया। Itu jetia bond hoisile, BIFR koi kene বিত্তীয় পুনৰ সংগঠন board koi kene ekta all India level te ekta board ase, ituke takhan khobor di disile. कई बाधाओं को पार करने के बाद BFAIR 29 मई 2007 को एक पुनर्जीवन पैकेज को मंजूरी दी, जिसमें 552.44 करोड़ रुपए की पुनर्निर्माण लागत शामिल थी। आर्थिक मामलों के मंत्री समिति ने 26 जून 2007 को इस राशि को मंजूरी दी, जिसमें पुनर्वास प्रक्रिया प्रारंभ हुई। भारी उद्योग और सार्वजनिक उद्यम मंत्रालय के पुनर्वास पहले चरण रूप में 54.60 करोड़ रुपए की जारी किए। तथापि एक RTI report ने खुलासा किया कि आवंटित राशि में 10/7/2007 से 30/4/2009 के बीच NHPCL और NHPCL के द्वारा 36.76 करोड़ रुपए खर्च किए गए थे तुली पेपर मिल में। मार्च 2009 में 679.00 करोड़ रुपए के लिए पुनर्विचारित विस्तृत परियोजना रिपोर्ट, DPR, प्रस्तुत की गई, जिसमें 4 जून 2013 को मंजूरी मिली। मंत्रालय ने सितंबर 2013 में 100 करोड़ रुपए जारी किए, जिसमें 60 करोड़ रुपए विवादास्पद ढंग से उपयोग किए गए थे, जिसमें पुनर्वास में रुकावट आई। Itu ekta main kotha ase ki 60 crore rupe olop ekta eneka condition te tate use hoisile, kote itu company bondo hua laga ekta report itu RTI te khulasa hoise. 60 crore tu it's not a joke. Ekta eneka legal way nohoi kine alag alag angle pora ekta bibadman sthiti, matlab ekta jhamela hobole laga sthiti te takhan itu poisa tu use kora karne bi itu bon hua laga ekta suspected kotha ase koi kine RTI report khan te janise. इस Nagaland Pulp and Paper Corporation Limited का संयुक्त कार्रवाई समिति, श्रमिक संघ और पेंशन संघ ने संपादित किया। 2019 में लोकसभा सांसद तेकोहो यफ्तोमी ने खुलासा किया था कि NHPCL का जो स्थिति है वो ठीक नहीं है और राष्ट्रीय कंपनी कानून ट्रिब्यूनल, NCLT, में लिक्विडेशन के लिए है। Matlab itu ekta kuntu particular moi mention korise, itu ekta company khan related ekta law ase, itu upor te khulasa hoise. 2023 में जब नागालैंड ने G20 व्यापार बैठक आयोजित की, मुख्यमंत्री नेफ्यू रियो ने बांग्लादेश को रुगान को बताया कि राज्य सरकार कागज मिल उद्योगों में निवेश करने की रुचि दिखा रहा है। G20 kuntu mokhan summit Kohima te hoisile, itu time te mokhan laga Honorable Chief Minister Neiphiu Rio pora bhi mokhan laga state te thaka paper mill tu alag ke dibo koi kine ekta ichha kotha janai disile. अस्तारित सवाल को उत्तर देते हुए लोकसभा सांसद तेकोहो एफ्तोमी ने 2019 में बताया कि holding company NHPCL अभी उस स्थिति में नहीं है जो कंपनी चला सके। राष्ट्रीय कंपनी कानून ट्रिब्यूनल, NCLT ने इसे लिक्विडेशन प्रक्रिया में लिया है। NCLT के आदेश के अनुसार 2/5/2019 को रियो ने कहा कि बांग्लादेशी प्रतिनिधिमंडल ने नागालैंड में कागज मिल स्थापित करने की रुचि जाहिर की है, क्योंकि इसकी बड़ी संभावना है। तथापि अनिश्चितताएं बनी हुई है कि निवेश निष्फल तुली पेपर मिल पुनर्जीवित करेगा या एक कोई नया प्रयास भी ला देगा। साथ ही रियो ने 1992 निष्क्रिय तुली मौजूदा कागज मिल के परिसमापन की घोषणा की, ताकि उन नए निवेश के लिए रास्ता साफ हो सके। मुख्यमंत्री ने एनएसपीसीएल की विफलता के कारण दोषपूर्ण मशीनरी को बताया और एक नई डील, निजीकरण और एक नई दृष्टिकोण प्रस्ताव रखा। Atu yate moikhan ekta kotha collaborate koribo pare ki moikhan laga Chief Minister Neiphiu Rio pora bhi kile bond hoise etu laga kotha koise, doshpurna machinery, matlab defected bishi bhag machinery thakise. Aru moikhan ekta report te bhi janise, Pune pora kuntu broiler pora machine laga part te kagoj produce hoy, etu broiler khan defect thakise. Aru basic cause tabole koise electricity shortage. Aru Tuli paper mill one of the largest paper mill ase, kote huge efficiency current, yate huge ekta amount te current lagi thaka saman ase, current lagi thaka laga etu saman te shortage thakise. Aru etu karne primary works te etia pora etu current laga shortage hobi, dusra electricity laga shortage hobi, etu khan sob notun company pora ki style te etu khan sort out koribo, nohole bi dusra jaga te kuntu poila defect thakise, etu defect te keneka hobo, nohole bi Tuli ekta economic hub ase. Aru apuni khan jana nisina Mokokchung district te bishi bhag Tuli te koila produce hoy, koila laga mining khan ase. To etu notun project tu electricity pora cholibo na koila pora cholibo na, etu laga decide hobi notun kotha tu etu MD khan level te moikhan janibole paribo. Aru ekta kotha sabo jaise koile Nagaland te raw material jeneka apni laga etu bamboo khan bishi yate available ase, koila ase, to koila pora cholibo jaise koile bi with scientific process te koila khan use koribo lagibo, nohole notun machine khan bi biya koila nohole bi quality D grade laga, C grade laga koila khan lagaile future te bi ekta problem ahibo koi pare koi kene bishi bhag etu tables khan te moikhan etu kotha charcha hua huni ase. Aru HPCL laga kuntu jeneka Jagiroad etu khan paper mill bi already privatization hoi jaise. Semiconductor unit Tata pora tate bohabole ase. Semiconductor apni koise kole manu khan ke moi bujai dibo. Semiconductor tu gari laga immobilizer aru gari laga kuntu chips khan etu key te thaka ekta chabi te ajikali BS6 hobi, BS4 hobi, etu gari khan naharabole nohole bi GPS detect koribole immobilizer fitting hoy. Aru etu immobilizer semiconductor unit pora Tata la group pora Jagiroad te bi banabo aru maybe etu mill khan te eneka laga bi kiba procedure ahibo pare, nohole bi dusra angle pora kam hobo pare koi kene moikhan bi ekta bhabana ase. Aru etu kuntu moi already mention korise, साथ ही ekta kotha moi aru mention kori dibo, साथ ही रियो ने 1992 में निष्क्रिय तुली के मौजूदा कागज मिलों की परिसमापन की घोषणा की ताकि निवेश के लिए रास्ता साफ हो जाए। Aru ekta kotha minister pora bar bar etu pohila bon hoi thaka etu pura complete deactivate hoise koi kena ekta kagoj tai kori disile aru notun pora tender hobi dusra rasta khan khuli dia la kotha tu tai janaisile. हमें एक नई डील करनी होगी, निजीकरण की तलाश करनी होगी और सब कुछ नए सिरे से करना होगा। वो कंपनी पहले से ही मृत है और इस मुसीबत से बाहर है, लेकिन जो वे पीछे छोड़ गए उसको साफ करना होगा, अन्यथा अगला निवेश आ पाएगा, उन्होंने कहा था। 2018 को साक्षात्कार में टीएन मानन, उस समय के एनएसपीसीएल के अध्यक्ष और वर्तमान कानून और न्याय के सलाहकार है, ने चुनौतियों को पहचान, जैसे कि असामाजिक तत्व, भूमिगत मुद्दे, कौशल की कमी और मिलों की एक लाभ उन्मुख उद्यम के बजाय सरकारी सेवा में रूप में दिखना की धारणा। Aru yate not only etu bon hua tu ekta khali electricity laga shortage ase, nohole bi dusra kiba cause ase. TN Manan pora bi age te koa time te yate bishi bhag short bon hobole laga kotha te bishi bhag angle pora problem face kori thakise. Aru etu moikhan ketia director ke log pabo, etu moikhan as it is etu ki karne hoisile, keneka hoisile, takhan keneka koribo, etu tu etia kobo napare, further moikhan etu janai dibo. Aru etu kotha tu मानन ने असंगत बिजली आपूर्ति की गंभीर समस्या को स्वीकार किया, यह बताते हुए कि पुणे से आने वाले दोषपूर्ण बॉयलर पेपर बनाने की प्रक्रिया की बिजली की रुकावट के प्रति और असुरक्षित बता दिया, जिसमें महत्वपूर्ण नुकसान हुआ। जैसे ही नागालैंड संभावित बांग्लादेशी निवेश के साथ एक नए अध्याय की शुरुआत कर रहा है, तुली पेपर मिल का भविष्य अंधेर में लटका हुआ है। क्या यह राख से उभरता हुआ फिनिक्स होगा और राज्यों की औद्योगिक आकांक्षाओं को परेशान करने वाली चुनौतियों का प्रमाण केवल समय ही बताएगा। Aru etu moi apuni already mention korise, Tuli paper mill tu ekta private company pora loise, Nagaland Pulp and Paper Corporation Limited, NPPCL, या तुली पेपर मिल का भविष्य और संबंध में एक महत्वपूर्ण विकास अभी होने वाला है। विश्वसनीय सूत्रों ने बताया है कि 3A capital service limited नामक एक निजी कंपनी पिछले साल नवंबर महीने में नीलामों के माध्यम से एनपीपीसीएल का शेयर अधिग्रहण किया है। पेपर मिल के नए मालिक उनकी आधिकारिक वेबसाइट के अनुसार मुंबई स्थित गैर सरकारी कंपनी, जो सभी अनकोटेड, अनलिस्टेड ऐसे कंपनियों को नीलामी में करके लेता है। ट्रांसपेरेंट बॉन्ड, जिसमें सरकारी पीएसयू बॉन्ड्स भी शामिल है, खरीदने की सेवाएं प्रदान करती है। सूत्रों के अनुसार All right, Deep, I'm really sorry. I have to cut you. Hello, hello, Deep, can you hear me? 13 lakh. Hello? Yeah, Deep, I'm really sorry. Mohan time, we're running out of time. To moi tu dulu munjo. Apni etu details pra private company la olop koi dibo paribo. Kuti laga ase nohole 3ACL, as much as I'm aware of, to etu ki la company ase, kuti la ase, mohan ke etu la opor te olop details di dibi, apni la hate details thakile. হয়, এইটো মই আপোনাকে কৈ দিব, 3ACSL একটা মুম্বাই বেছ কোম্পানী আছে, একটা প্ৰাইভেট কোম্পানী, কোনটো এনেকা মৰি কিনে থকা নহ'লে বি আনলিষ্টেড আৰু ডিএক্টিভেট থকা কোম্পানী খানকে এইটো নতুন পৰা উঠাবলৈ ট্ৰাই কৰি থকা একটা কোম্পানী আছে, একটা মুম্বাই বেছ কোম্পানী আছে, কোনটো লাগা শ্বেয়াৰ অলৰেডি আপুনি মেনশ্যন কৰিছে, বেছিভাগ লায়ন শ্বেয়াৰটো তাখান লাগা আছে, ষ্টেট গভৰ্ণমেণ্টকে একটা অলপ শ্বেয়াৰ দি কিনে তাখান এইটো নিলাম কৰিছে। আৰু ইটো লাগা ডিটেইলছ মখান যাব যাইছে ক'লে বেছি একটা কথা ষ্টেপ বাই ষ্টেপ ক'বলৈ ওলাই, যিটো কাৰণে আমি খান লাগা নিউজ বি আজি অলপ লম্বা হৈ কিনে যাই আছে। আৰু একটা কথা আপুনি, মই ইয়াতে ক'ব, ইটো তুলি লাগা পেপাৰ মিল ৰিলেটেড লগতে ইটো এৰিয়া লাগা বেছিভাগ কথা ইনভলভমেণ্ট আছে। ফাৰ্ষ্ট আমি খান ক'বলৈ লগা একটা কথা আছে কি, ইটো তুলি লগা পেপাৰ মিল 3ACSL পৰা চুৰু কৰাৰ লগত লগত ফাৰ্ষ্ট ইয়াতে এমপ্লয়মেণ্ট জেনেৰেট হ'ব। আৰু নাগালেণ্ডে একটা বাৰ্ণিং ইছ্যু, কোনটো অনগয়িং ইছ্যু আছে, গোটেই এভৰিহুৱেৰ নাগালেণ্ডে এমপ্লয়মেণ্ট নাই। তো তুলি লগা এইটো পেপাৰ মিলটো প্ৰাইভেট কোম্পানীৰ পৰা লৈ লোৱাৰ পিছতে তাখান পেপাৰ প্ৰডিউচ কৰিব না, নহ'লে বি দুসৰা কিবা আলাগ প্ৰডিউচ কৰিব না, ইটো লগা ডিপেণ্ডটো তাখান ওপৰতে আছে। হ'লে বি ইয়াতে কি হ'ব, তুলিটো আপুনি কোৱা নিচিনা মককচুং ডিষ্ট্ৰিক্ট লগা একটা ছাব ডিভিজন আছে, কিমান মানুহ ইয়াতে নাগালেণ্ডে মককচুং ডিষ্ট্ৰিক্টে হবে, all over entire নাগালেণ্ডে এতিয়া ৰোজগাৰটো শ্বৰ্টেজ হৈ আছে, তাতে ফাৰ্ষ্ট ৰোজগাৰ আহিব। আৰু ইটো ওচৰ ওচৰ এৰিয়া লগা জাগাখান ইকনমিক ডেভেলপমেণ্ট কাৰণে ক'ব কৈছে ক'লে তুলি এতিয়া পেপাৰ মিল ভিতৰতে কোনোবা কণ্ট্ৰেক্ট খান আহিব, ছাপ'জ কোনোবা বালু লাগিব, কোনোবা চিমেণ্ট লাগিব, কোনোবা এনেকা ৰড লাগিব, বেছিভাগ কনষ্ট্ৰাকশ্যনেল কাম চুৰু হোৱাৰ লগত লগত মখান নাগা পাব্লিক খান তাতে এডভান্টেজ পাব, বিজনেছ অপৰচুনিটি আহিব, তাতে পৰা ইনকাম কৰি কিনে ছাৰ্ভাইভ কৰিব পাৰিব। আৰু নহ'লে B educated qualification থকা, টেকনিকেল লাইনতে পঢ়ি কিনে থকা ছোকৰা হবি, ছোকৰি হবি, মেল ফিমেল চব আহি কিনে এইটো এপইণ্টমেণ্ট ইয়াতে ৰিজাৰ্ভেশ্যন কোটা থাকিবলৈ আছে। এইটো যি হ'লে বি একটা কোম্পানী হবি, একটা ইণ্ডাষ্ট্ৰিতে হবি, লোকেল লগা ৰিজাৰ্ভেশ্যনটো বেছি থাকে। আৰু এইটো লগা ওপৰতে মখান বেচিকেলি ডাইৰেক্টৰ খানকে সুধিবলৈ আছে, ফাৰ্ডাৰ এইটো জানিব। হ'লেও ফাৰ্ষ্ট মখান ফ'কাছটো ক'ব যাইছে ক'লে তুলি এইটোতে এইটো চুৰু হোৱাৰ লগতে নিয়েৰ এবাউট 30 ইয়াৰ্ছ বন্ধ হৈ থকা একটা চামান আৰু নাগালেণ্ড লগা একটা কি ক'ব কৈছে ক'লে ডাঙৰ সপনা থাকিছে। There is no any kind of huge industry except Tuli paper mill চাৰি কিনে দুসৰা ইণ্ডাষ্ট্ৰিটো নাগালেণ্ডে এতিয়া মখান নাই। আৰু তুলি পেপাৰ মিল চুৰু হোৱাৰ লগত লগত first basic development আহিব, economic growth, employment generate আৰু ওচৰ ওচৰ এৰিয়া খান লগা মানুহ খান ছাৰ্ভাইভেল কৰিবলৈ ৰাস্তা একটা দুইটা খুলিব, এনেকা মখান এইটো দেখি পাই আছে। আৰু আতো, over to you. Right, Deep, apni koa nishina etu employment karne moikhan laga ekta dangor akha ase, tate moikhan la youth khan apni koa nishina tate employ hole karne. Aro moi etu hudibole mon jabo, apni bi tate jai kena, I'm pretty sure tate locals khan loi bi kotha koi na thakibo, apni Tuli visit kura time te, to takhan laga, tai khan bi ki views ase etu Tuli paper mill to etia start hole thakia to, nohole tate laga local bodies nohole chairman khan loi te hoile bi kotha koi kena ahi kena ase na nai apni? হয়, earlier মই এইটো visit কৰা টাইমতে কোনটো তুলি paper মিল আছে, তুলি পেপাৰ মিলতে lots of problem মখান দেখি আছে। তাতে লগা এমপ্লয়ী খান এতিয়া বি বেছিভাগ এমপ্লয়ীটো তাতে থাকি আছে, কোনোবা চেলাৰী বেছি দিন পৰা পোৱা নাই, নহ'লে বি ঘৰ লগা পেথেটিক কণ্ডিশ্যন আছে, নহ'লে B other side পৰা তাখান ছাপৰ্ট পোৱা নাই। এনেকা বেছিভাগ কথা ভিলেজ কাউন্সিল আৰু এইটো tate workers union khan logote bi moikhan poila time te jai kena log paise. Kali porsong ja time te tu takhan ke log pa nai, hoile bi further etu log kuri kena etu laga upor te bi moikhan details tu share koribo. But ekta kotha sure ase ki Tuli te etia kuntu paper mill tu ase, besibhag saman chor hoi jai ase, moikhan bi nijor dikhise. Jitu karne company officials khan etu din te thaka time te moikhan hudha time te takhan first koise ki protection tu main lagibo. Side side te etia machineries khan kata kati eneka chor pura loi jai kena besibhag saman tu destroy hoi kena ase. First takhan company la officials pura tate spot te janai dia hisab te etia tu time lagibo. Etu time te poila takhan sort out koribo kuntu jaga pura besibhag chor hobole suspect ase, nohole bi saman khan loi jabole bishi easy pura pari ase, etu khan takhan protection dibo. Etu pichete tate purana manu khan, purana status te ki ase, etu khan sob sort out koribo. Then etu jaga te ki hobole ase, nohole bi notun project ki ahibo, notun production ki angle te hobo, nohole bi estimate cost ki hobo, etu tu director level te he kotha hudile bhal hobo koine takhan pura bi koise. Aru as soon as possible etia moikhan director logote bi kotha koise, etu din te bi moikhan by telephonic conversation tai logote korise. Tai bi Hornbill TV ke ahi kene specially etu laga opor te interview dibo koi kene moikhan ke tai bi assurance di kene ase. Aru village council hobi, gaonbura khan hobi, nohole bi local community khan hobi, tate sobke one shot pura ektai takhan la mon la kotha moikhan jani paise ki overall they need development. Etu 30 years puri thaka saman tu kunuba private company pura ahi kene eneka kuri dia tu khushi pai ase. Hoile bi takhan ekta kotha koi ase, local reservation thakibo ne nathakibo. Eneka jaga te besibhag controversy hoi, company bahar laga ahi kene bohi ja pichete state government logote ki ki ase etu khan sob paper works kora pichete local reservation tu minimum ekta rakhi kene outdoor reservation moikhan bishi dekhe. Yate Naga manu priority pabo lagibo, Naga manu employment la karne ekta local Nagaland state pura reservation thakibo ne nathakibo, etu tu moikhan kobo napare. Kele ekta nation based company ekta ase, aru takhan la company procedure aru company laga bi policy thakibo. Etu state government logote keneka ki agreement hobo, etu further moikhan, nohole bi ki agreement hoi kena ase, further moikhan etu apni khan ke news laga through pura dikhabo. Hoile bi sob public ke hudha time te koise ki local reservation tu thakibo ne nathakibo, it's a big question. Local reservation nathakise kole maybe yate alag ekta issue create hobo pare. To etu notun company eneka aha pisote, kam shuru kora pisote etu khan opor te bi focus rakhibo lagibo atu. Aru overall takhan koise ki bhal ase, bhal pora ahise, pohila bond hoi joa laga cause khan tu rectify kori kene nohole bi etu laga opor te bhal ekta decision, bhal ekta management, pohila management laga weakness khan hatai kene notun management tu ekdom high tech ekta technique use kori kene koa nisina Pune pora boiler koa tu production unit te thaka ekta machinery laga naam ase, itu khan tu defect thakise koise. Aru yate bi ekta kotha besibhag charcha hoi ase ki machine khan line pora cholibo na, nohole bi koila pora cholibo na, nohole bi other kiba diesels khan eneka laga fuel khan pora cholibo. Yate Tuli te paper mill te koila pora judin chola laga ekta notun production unit ahe, to Tuli laga koila miners khan karne bi ekta rahat ahibo. Koila kam kori kene family 2000 above family survive kori ase, etu khan logote bi ekta rasta ahibo ki moikhan la koila tu khunise kole ekta minimum rate te tu Tuli paper mill te jai kene bikri koribo paribo. Etia sob jaga te market tu down ase, apni khan bi, ami khan besibhag jaga te ground report korise. Nagaland laga miners khan etia ekta eneka condition te ase, besibhag outdoor laga manu khan ahi kene mal laga quality nohole bi syndicate laga effect pora eneka kam tu koribo napari kene ekdom sukha hoi kene bohi ase. Moikhan ground te ja time te besibhag manu logote conversation kora time te ki koila ajikali bikri nohoi, nohole bi eneka eneka alag alag unawkward situation create hoi. Hoile bi Tuli paper mill tu start hua logot logot Tuli te ekta station, kuntu purana historical station ase, itu tourism laga side te bi moikhan sabo jaise koile Tuli paper mill sabole Assam pora manu jabo. There are lots of, moikhan ki kobo pare, hope ase ki ekta hoi ja logot logot sob rasta khuli jabo eneka. Atu mokhan eneka bhabna kuri ase, public khan bi kua time te eneka mokhan ke janai ase. Atu over to you. Right, Deep, apni koa nishina paper mill tu bhal para khuli kena jaise koile tu, of course, tate laga jaga te thakia manu khan karne business la hisab te bi nohole bishi benefit hobole ase. Hoile bi apni laga hisab te bi purana time te tate Tuli paper mill abruptly 1992 te bon nahoa laga age te kam kuri thakia manu khan tu, of course, retire kuri na bi thakibo, aro dangor, etia tu takhan bi dangor hoina thakibo, hoile bi etia takhan kinika kuribo, takhan ke kinika kurile ase etu purana employees khan ke, nohole takhan bi etu paper mill abruptly khotom hoa piche te takhan bi kot te resort kurishe, etu laga upor te bi apni bi khota kuri kena ahi ase, tate jai kena etu laga upor te bi olop details di dibi. Hoi, mokhan eneka hudha time te besibhag manu tu bacha jonom hoi kene, baba khan retirement hoi kene bi thaki ase, poisa pension hobi nohoile bi kunuba tu kam nokori kene survive kuribo napari kene other jaga te bi jai jaise. Eneka besi family mokhan log paise. Hoile bi ekta basic kotha tu ki ase, notun company kuntu ahise, Mumbai based company, takhan pura priority tu public khan ke dibone nai. Pohila manu khan kam kori thaka khan na ulai dibo na, itu khan ke sort out kori kena fresh manu lobo na, na tai khan laga pending salary hobi ki hobi, itu tu mokhan director ke sidha sidhi question koribole ase. Kile mane kuntu company pora age te loi kine thakise, nohoile bi ki laga basis te takhan kam korise, takhan laga right ase itu pabole laga, kom besi hoi kine bi takhan ke sort out kora tu company laga policy ase. But ekta kotha stuck ase ki, itu notun company ahi kene itu khan procedure tu ki hisab te sabo. Itia we can't say anything as of now. Kile mane we haven't received any kind of that particular letter from the particular company. Kitia ahibo, director khan logote kotha kobo. Pohila laga manu khan laga mon laga kotha tu apuni hudha time te, moi bi jai kene hudha time te ekta kotha takhan koise ki mokhan ke sabole lage, itu mokhan la bi right ase, mokhan dukh kori kene kam kori ase, pension hole bi company scheme te keneka ase, workers union pora bi itu bar bar tu demand tu kori ahise. Tuli te mokhan log pa time te ki poila manu khan thaka pathetic condition tu notun company bi ahibi, purana company bi hobi, kun ase, itu khan tu poisa tu ulai kene notun company te takhan as a qualified hoi ne nohoi, takhan la qualification ki ase, pohila laga ki ground te takhan join korisile, hoile bi etia notun high tech khan ahibole ase, high tech khan te takhan qualified hoi ne nohoi, itu khan nohole bi training laga needs thakibo, eneka besi bhag technical kotha tu takhan bi sai thakibo maybe. Aru itu tu mokhan director ke sidha sidhi hudibole ase, mokhan bi etu bhabana kuri kena ase ki ketia director ke log pabo. Tuli laga hobi entire Nagaland laga mokhan ekta bhal structure ani dibole Tuli paper mill tu dangor contribution thakibo koi kena already co-director khan pora bi kotha koa time te economic growth te takhan bi yate importance dibo eneka koise. Jetia economic growth laga kotha ahibo, definitely mokhan local public laga bi reservation hobi priority thakibo lagibo, kam te takhan importance pabo lagibo, eneka laga kotha tu ahi jai. Aru moi koa nisina ekta kotha logote ekta related ase. Tuli paper mill chalu hole koila pora chalu hoi jaise koile koila miners khan tu olop sas lobole para nisina status ahibo. Kile mane ajikali bishi depreciation te market tu jai ase. Eneka koi kine mokhan huda time te koise ki manu khan laga pathetic condition ki ase etu olop overcome kori kene notun company set up hoise koile bi policy wise takhan ke new recruitment hoile bi nohoile bi dusra technical support tu takhan notun pora hikai kene korise koile age laga manu khan bi yate kam pabole chance hobo ne nohobo, etu tu director level te huda time te he janibo athu. Alright. I think that's about all, Deep. Thank you so much. Apni mohan ke time di kena mohan ke Tuli paper mill laga process tate kinika kam jaise laga opor te mohan ke detail pra information dia karne. Etu thakishe mohan la reporter Deep Saikia, mohan la reporter pra koa nishina mohan aro age te bi jania nishina Tuli paper mill kuntu more than 30 years nachuli kena bon hoina thakishe. Etia nutun private company ACSL pra kini kena tai khan 96.49% aro state government pra 3.51% chuli kena tai etia kam shuru kurina jai ase. Aro moikhan la reporter pra koa nishina moikhan kinika process tu start hobole ase, nohoile ki pra start hobole ase, kun manu khan ke employ kuribole ase, etu laga opor te details khan moikhan ACSL laga director Tuli te ahibole laga moikhan jani pai kena ase. To tai ahia piche te etu laga opor te moikhan la reporter pra takhan ke kotha koa piche te moikhan etu laga opor te bhal pra details dibole paribo. Etia karne iman hi, sai thakibi Hornbill TV.